Appun bilangka dé. To hello Mising régam, appíngém kumríksudung ngo YouTube channel so parokké. Ngo silo kumín sokké vlog dém jatra dung. Silo dolung so vlog dém moyé. Dolung so mane po:rag émdang na. Po:rag dok apong ko modung émdak. Édémín nolum ajjoko léngkanyé, video sém end pé ka:tla lutoka. Oh guys, sém ka:toka, moja pé po:rag apong molang dung. Time to. Sém ka:toka bai bí apong gurnuru né bai, apong gurnuru né? Apong gurnudu. Oko apong modu? Po:rag apong. Po:rag apong é? Po:rag apong. Sém ka:toka. Midum namo? Apong modung. Po:rag apong modung né? Po:rag apong modung, po:rag génam po:rag apong. Appíng bilangam topé. Appíng bilangka dé. Ngo médung nok légapé, télé donyi sangkoto, kébang ko. Mising kapé médun. Ngo médung nok légapé, télé polok karkoto, ajangko cébipé, Mising kapé médun, Mising kapé médun. Guys, sémsin ka:toka, sésin po:rag apong modung. Guys, video dé dongai. Jodi video dém kapa:kamílo, like to, comment to aru share to rokké. Ngok channel to pa:népé ga:dímílo subscribe panam mitpanyo rokké. Appíng po:rag kangkapé gílang. Po:rag dé 13, 14, 15 March do. To guys, appíng gílang. Bye bye.